Opera House atau Sydney Harbour Bridge. Dua bangunan ini menjadikan kota Sydney, Australia menjadi begitu terkenal di seluruh dunia. Sydney Opera House terkenal karena keunikan bangunannya, sedang Sydney Harbour Bridge terkenal karena kehebatan konstruksi melengkungnya yang sudah berusia lebih dari 80 tahun. Selain hebat karena kekokohan konstruksinya, pengunjung juga bisa naik ke atas hingga ujung jembatan. Diperlukan izin khusus untuk masuk ke kedua tempat ini, sehingga tidak sembarang pengunjung bisa memasukinya. Namun demikian, pengunjung tetap bisa menikmati sensasi berada di tengah dua bangunan terkenal ini, dengan ditemani oleh ribuan burung laut yang kerap merebut makanan yang tengah dinikmati pengunjung. Sepintas burung laut jenis camar ini mirip dengan burung merpati, namun terdapat perbedaan yang mencolok pada jari kakinya, di mana kaki burung camar berselaput seperti bebek. Walau sepintas terlihat jinak menggemaskan, namun banyak pengunjung yang merasa terganggu dengan kehadiran burung-burung ini. Why is that? Because I don't want to touch them, they're dirty. Yeah. But do you find it also like as part of nature? I guess, but I would expect them to be elsewhere, not like in the city so much, probably more out by sea or by beaches. Okay, thank you. That's alright, thank you. Thank you. Terganggu dengan kehadiran ribuan burung camar, boleh jadi hanya menjadi gangguan sesaat saja karena kabarnya setiap hari tempat di mana dua bangunan unik ini berada tidak pernah sepi dari pengunjung. Dan bolehlah kita berharap suatu saat nanti pantai di Jakarta akan berubah seperti ini. Beverly Gunawan, Joni Suryadi, Sydney, Australia.